La mer cache des secrets plus sombres que tu ne pourrais imaginer. Dans un petit village côtier d'Afrique de l'Ouest, la mer était plus qu'une simple étendue d'eau. Elle était un lieu sacré, respecté et redouté par les habitants. Chaque soir, les pêcheurs rentraient avant le coucher du soleil, car on disait qu'après la nuit tombée, des créatures marines, plus anciennes que le temps, prenaient vie. Mais ce que personne ne savait, c'est qu'une sirène, autrefois rejetée par son peuple, errait dans les abysses de l'océan, cherchant vengeance, et un enfant. La légende racontait qu'elle avait été autrefois humaine, une jeune femme pleine de rêves et d'espoir. Mais, trahie par l'amour, elle s'était jetée dans les eaux profondes, où une magie ancienne l'avait transformée en une créature mi-femme, mi-poisson. Depuis, elle n'avait plus de but que de détruire ce qu'elle avait perdu, et son cœur était aussi froid que les eaux qu'elle habitait. C'était lors d'une nuit calme, sous un ciel étoilé, que la sirène aperçut ce qu'elle attendait. Un village tranquille, un bébé pleurant doucement dans son berceau, laissé à l'extérieur sous la lueur de la lune. Cet enfant sera le mien, pensa-t-elle avec une détermination glaciale. Car, selon la légende, si la sirène capturait un bébé humain, elle retrouverait la vie qu'elle avait perdue, un pouvoir plus grand que tout. À la lisière du village, Maman Hawa, une femme forte et respectée, chantait doucement pour endormir son bébé, Sékou. La mer, paisible, reflétait la lumière de la lune, mais quelque chose semblait changer. Un souffle de vent frais s'éleva, un murmure presque imperceptible, comme si l'océan se réveillait. Ce n'était pas normal. Quelque chose approchait. Le vent soufflait plus fort, la mer bouillonnait. Un cri perça la nuit, un cri terrible et désespéré, résonnant à travers les vagues. Maman Hawa, instinctivement, se précipita dehors. Le berceau était vide. Son cœur s'arrêta. Sékou avait disparu. Le cri qui venait de la mer se transforma en un ricanement, distant mais effrayant. Elle l'a pris, murmura Hawa, le visage pâle, alors qu'elle se précipitait vers la plage, paniquée. Le sable, humide, semblait avoir été foulé par une créature gigantesque. Au bord de l'eau, Hawa aperçut une silhouette, flottant dans les vagues. Des yeux brillants comme des perles et un sourire cruel. La sirène. Elle tenait Sékou dans ses bras, un sourire sadique sur ses lèvres. Je reviendrai, pour lui, dit-elle d'une voix envoûtante, son chant menaçant de submerger tout autour. Puis, d'un coup, elle disparut sous l'eau, emportant avec elle l'enfant qui pleurait doucement. Hawa s'effondra, le sable mouillé par ses larmes. Elle savait que la bataille pour récupérer son fils ne faisait que commencer. Mais comment lutter contre une créature née de la mer, capable de manipuler les eaux et les cœurs ? Maman Hawa savait qu'elle n'avait pas beaucoup de temps. La mère avait pris son fils, mais elle irait le chercher elle-même. Les anciens du village furent réveillés par ces cris de détresse. Assis en cercle autour du feu sacré, ils écoutèrent son histoire avec gravité. Le plus vieux d'entre eux, Baba Khalifa, hocha lentement la tête. « Elle est revenue » murmura-t-il. Les autres frémirent. Ils savaient de qui il parlait. Baba Khalifa raconta alors une vérité oubliée, la sirène n'en était pas à son premier enlèvement. Il y a longtemps, elle avait déjà volé un enfant qui n'était jamais revenu. Elle cherchait toujours à remplacer l'enfant qu'elle avait perdu lorsqu'elle était humaine. Si tu veux récupérer ton fils, tu devras plonger là où aucun humain n'a jamais survécu, dit-il en regardant Hawa avec sérieux. Mais Hawa ne reculerait pas. Elle était prête à défier l'océan lui-même pour retrouver Sékou. Baba Khalifa lui tendit alors un petit talisman sculpté dans un coquillage noir. Prends ceci. Ce talisman est fait avec une écaille arrachée à la sirène elle-même. Il est la seule chose que la créature craint. Si tu l'approches avec, elle sera affaiblie. Sans attendre, Hawa courut vers la plage. La mer était déchaînée, comme si elle savait ce qu'elle allait tenter. Mais elle n'avait pas peur. Pas cette nuit. Elle marcha dans l'eau, sentant les vagues l'engloutir. Plus elle avançait, plus l'eau semblait l'attirer vers le fond. Puis, soudain, tout devint noir. Quand elle ouvrit les yeux, elle n'était plus sur terre. Elle était sous l'eau, mais elle respirait encore. Devant elle s'étendait un royaume qu'aucun humain n'avait jamais vu, la cité engloutie des sirènes. Des palais de coraux, des créatures aux yeux brillants,
des chants envoûtants qui résonnaient dans l'eau trouble, et, au centre, un trône de pierre marine. Assise dessus, la sirène la regardait avec un sourire froid. Dans ses bras, Sekou dormait paisiblement. Hawa sentit son cœur se briser et sa rage monter. Elle serra le talisman dans sa main. « Rends-moi mon fils » cria-t-elle, sa voix résonnant comme un écho à travers les eaux. La sirène rit doucement. « Pourquoi le voudrais-tu, alors que tu l'as déjà perdu ?» Maman Hawa était prête à affronter l'impensable. Son fils dormait dans les bras glacés de la sirène, mais elle n'allait pas repartir sans lui. Hawa s'avança lentement, le talisman fermement serré dans sa main. L'eau autour d'elle vibrait, comme si le royaume sous-marin retenait son souffle. « Tu n'as aucun droit sur lui. » Sa voix résonna sous l'eau, portée par une détermination féroce. La sirène sourit doucement, mais ses yeux brillaient d'une lueur étrange. « Droit ?» Elle caressa le front de Sekou. « L'océan prend ce qu'il veut. Il est mon fils, maintenant. » Hawa sentit la rage monter en elle. Son fils n'était pas un trophée. Elle serra plus fort le talisman de Baba Khalifa. Soudain, la sirène recula légèrement, son sourire s'effaçant un instant. Elle l'avait senti. La puissance du coquillage noir. « Où as-tu trouvé ça ?» demanda la sirène d'une voix plus sombre. Hawa ne répondit pas. Elle avança d'un pas de plus. Le palais sous-marin trembla. Les créatures qui observaient la scène reculèrent, comme si une force plus grande était en train de se réveiller. La sirène inspira profondément, puis son visage se tordit en une expression de rage pure. « Tu penses pouvoir me le prendre ?» D'un mouvement brusque, elle tendit la main, et une vague invisible projeta Hawa en arrière. Son dos heurta un mur de corail, la douleur fusa dans tout son corps. Mais elle ne lâcha pas le talisman. « Tu ne comprends rien, humaine » gronda la sirène. « Ce monde n'a jamais été fait pour toi. » Hawa se releva, le regard brûlant de détermination. « Je suis sa mère. Et il n'y a aucun monde, ni sur terre ni sous l'eau, où je te laisserai le garder. » Elle tendit le talisman vers la sirène. L'eau autour d'elle se mit à bouillonner. Un cri strident retentit. La sirène se tordit de douleur, son visage se crispant sous l'effet du pouvoir du coquillage noir. Ses écailles scintillantes commencèrent à noircir, son corps à trembler. « Non, non » hurla-t-elle. Sekou se réveilla en sursaut et se mit à pleurer. À ce moment précis, Hawa sut qu'elle devait agir vite. Elle se précipita vers son fils, arrachant l'enfant des bras de la sirène. Un hurlement perça l'eau, faisant trembler toute la cité engloutie. Les murs de corail commencèrent à se fissurer, les créatures s'enfuirent dans toutes les directions. L'océan lui-même semblait se rebeller. Hawa serra Sekou contre elle, d'un dernier regard vers la sirène en train de s'effondrer, elle nagea de toutes ses forces vers la surface. Mais alors qu'elle atteignait presque la lumière, une main glaciale agrippa sa cheville. La sirène n'avait pas dit son dernier mot. Maman Hawa avait presque réussi. Son fils était dans ses bras, mais la sirène refusait de les laisser partir. La main glaciale autour de sa cheville la tirait violemment vers les profondeurs. L'eau devenait plus sombre, plus lourde. Hawa sentait sa force diminuer, son souffle s'échapper. « Tu ne partiras pas. » La voix de la sirène résonnait dans son esprit, un écho cruel et implacable. « L'océan me l'a donné. Il m'appartient. » Mais Hawa n'abandonnerait pas. Dans un dernier effort, elle brandit le talisman noir et le pressa contre la main écailleuse qui la retenait. Un hurlement déchira l'océan. La sirène lâcha prise. Son corps se mit à se tordre, ses écailles se fissurant comme si elle brûlait sous une lumière invisible. Son visage autrefois envoûtant était maintenant marqué par la douleur et la peur. « Non. Ce n'est pas fini. » murmura-t-elle en reculant. Mais c'était trop tard. Le pouvoir du talisman la consumait. L'eau autour d'elle devint sombre, tourbillonnante. Le sol sous-marin s'effondra, aspirant la sirène dans un gouffre sans fond. Dans un dernier cri déchirant, elle disparut. Et tout redevint calme. Hawa, épuisée, battit des jambes une dernière fois et atteignit enfin la surface. L'air frais emplit ses poumons. Elle leva les yeux vers le ciel étoilé, serrant Sekou contre elle, son cœur battant encore à toute vitesse.
Sur la plage, les anciens et les villageois l'attendaient, les yeux remplis d'espoir et de crainte. Lorsqu'ils virent Hawa sortir de l'eau avec son fils, un cri de joie et de soulagement explosa dans le village. Baba Khalifa s'approcha d'elle et posa une main sur son épaule. « Tu es plus forte que l'océan lui-même, Hawa. » Elle regarda son fils, endormi en paix contre sa poitrine, et murmura doucement. « Plus jamais je ne te laisserai seule. » Ce soir-là, le village célébra la victoire d'Hawa sur la sirène. Mais au loin, dans les profondeurs de l'océan, une ombre glissa sous les vagues. La sirène était peut-être vaincue, mais elle n'était pas morte. Abonne-toi pour plus d'histoires.